Ka beuseumalah aneuk-aneuk geutanyoe tajok bak dayah uroe nyoe. Seumalah deuh musotir, tapi nyoe hana that lé keu lagèe jameun. Ubit-ubit lom muda-muda lom, ubit-ubit tu jih mantong musotir ureueng jok bak dayah. Nyang klo-klo, jok bak sikula hana kali lagi tiga pemilu tiga ilah. Pokoknya ibu alif ba, alif ba. Ka, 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 cok hai ni, sadaqallahul azim. Jrat ilong, bebe nyoe awé dua krek ancu. Payah pajoh Quran brok. Ôn Quran brok lom mama lom mun. Gah trang até. Ai dateueng lupo. Ancu kawi bebe nyoe kawi dua krek. Nyoe tu, jok na peureulèe geujak batat, dueng bak punyueng, ibu rumoh mirah punyueng, geujak ayah. Hai, na apa-apa hana lôn hana bibu lôn, pulang ka dawa. Ha, nyan, jok bak sikula, jok dia kalau perlu guru. Beungèh ya isi, bukan apa hana kèp, na ka bibu kah. Tapo keudroe dan batat. Ya, ada boleh polisi. Hanjeuet poh-poh aneuk, meulagak di rumoh aneuk-aneuk. Meunyoe aneuk poh yah, harap di malam dalam diri. Nyang hanjeuet nyang keu yah poh aneuk. Sehingga aneuk ka bèk jeuet keu bui nyoe dum. Hanjeuet poh-poh lé. Nyoe atra Yahudi nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Setelah kita puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan kudrah dan iradah Allah, geutanyoe malam nyoe mantong neubri lé Allah keuseumpatan panyang umu, sehat badan, ringan langkah, lapang dada, senang hati. Seumoga trok tahadiri, talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe, yaitu teumpat meununtut ilmu. Kemudian, selawat beserta salam selalu kita peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba manusia dari alam neraka kepada alam surga, alam jahiliyah kepada alam Islamiyah. Juga kepada ahli waris dan sahabat droeneuh nyan mandum. Juga bèk tuwoe geutanyoe ucapkan selamat dan sejahtera, salam dan sejahtera kepada para ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat pada saat uroe nyoe sebagai penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan hadis yang dinyatakan, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama itu pewaris-pewaris Nabi. Hadirin yang saya muliakan, di sinoe hana tuwoe ulôn tuan mengucapkan salam takzim kepada ayahanda rohani geutanyoe, yaitu bersama keluarga, yaitu Teungku Zulkarnain sebagai pimpinan dayah. Penghormatan ulôn tuan juga kepada gurée-gurée sekalian, dewan-dewan guru nyang na bak dayah, dan guru-guru sekalian, gurée-gurée geutanyoe nyang na di sekitarnya yang hadir pada malam yang berbahagia ini. Penghormatan ulôn tuan juga kepada santri dan santriwati yang sedang menimba ilmu dengan penuh kesusahan dan kepayahan, hanya tidak lain dan tidak bukan untuk mengharap redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara pada generasi-generasi selanjutnya. Kemudian, penghormatan tuan terakhir kepada kaum muslimin muslimat yang hadir pada malam yang berbahagia nyoe, yang tujuan malam nyoe untuk taharap redha Allah. Ya, dengan sedikit tausiah atau ceramah dalam rangka memperingati lahir Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab geutanyoe baik pun takhanduri atau tameuseulawat atau tahadiri atau tasyiarkan, yaitu agama nyang geukeubah lé Rasulullah. Taperingati, pengertian peringati, memperingati kelahiran Nabi Muhammad dalam segala bidang demi membesarkan syiar Islam. Nabi nyatakan bak saboh hadis, "Man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barangkasoe jipeurayeuk uroe lahé lôn kheun Nabi, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Sabab watée saat sijingkai mata uroe di ateueh dalam, tidak bisa kita harapkan pertolongan yang lain selain daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin hadirin yang ulôn tuan muliakan, sebelum tatamong dalam acara selanjutnya, ulôn tuan malam nyoe berbicara di hadapan santri dan santriwati serta gurée-gurée ulôn tuan, juga guru-guru pengajian sebagai dewan guru yang hadir. Mungkin nyoe saban cit lagée geutanyoe jak ba sira u laôt. Jadi taba sira u laôt, sedangkan tapeugét sira pih dari laôt. Cuman itu tidak jadi masalah, karena agama Islam ad-dinun nasihah, agama Islam nasihat menasihati. Adik-adik kaum muslimin hadirin yang ulôn tuan muliakan, santri dan santriwati, ulôn tuan bunoe watée geubi pengumuman lé teungku geutanyoe, Teungku Kasim ka ubat nyang ka jiteupeue lé ureuëng. Jadi dalam bahasa laén na sebahagian ureuëng geupike peue nyan awak meukat ubat. Nyang meunan geukira lé ureuëng. Padahai itu perbuatan tidak masalah. Lôn tuan tanyong bak ayah min Cetrum. Lôn tuan zuriat nyan. Teungku Zulkarnain meunyoe geudong rot umi geuh nyan payah geukheun keu lôn apa. Meunyoe geudong rot bisi geuh payah geukheun keu lôn bang. Ayah min Cetrum kak, mak ayah min Cetrum kak ulôn tuan. Jadi lôn mantong lam keluarga Abdul Muttalib walaupun lôn Abu Lahab. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, lôn tanyong bak ayah min bak saboh uroe na brok tameukat ubat? Hana, kheun ayah min. Geupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe geutanyoe jeuet tapeuubat lom, fardu kifayah ateueh geutanyoe. Cuman pandangan geutanyoe brok nyoe biasa, pandangan ureuëng perbuatan. Padahai perbuatan bandum dari Allah. Allah geupeulahé geutanyoe geubri buet. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Lôn peujeuet kah dan lôn bri buet kah. Teungku Zulkarnain jeuet keu seumeubeuet. Ureuëng laén jeuet keu meukat. Ureuëng laén geukeureuja kantô, tukang becak, ba moto, keureuja apa saja yang kita lakukan, buet nyang geubri lé Allah. Hina atau mulia, nyoe tergantung pada ekonomi. Hina ureuëng bak ekonomi, kon bak buet. Kaum muslimin berbahagia, geuboh nan lé mak Abdullah. Nyan meunyoe tajak u keudè tarék, meunyoe hana péng, idola aju. Meunyoe ka tuha, nèk lah. Geuboh nan lé mak Ismail. Oh, rayeuk tajak u keudè, nyai hai luri maén meunyoe hana péng. Até tuha nèk. Tapeudong di tangen, bak binéh jalan, atau Honda baru. Nyang lé ureuëng suboh rangkeum ipeudong nyang meuteujah jih. Geujaweueb ureuëng duek bak keudè kupi, atai maén lé maun. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe tapeudong, itu meuteujih, teuh meugreb, meujangan-jangan ureuëng. Lagak that moto nyan. 3,3 miliar saboh. Ah, buka pintoe, meujungkat lagèe sayeuep pesawat tadi ureueng nyan. Sumpah moto nyang datang kalon tadi bak ureueng. Jauh ureueng seumayang, ata Syekh Ismail Mauni. Dan tajwid roh mama kheuran lengkap wak nabi. Nyang keujeuet meunyoe meunan tergantung ureueng muliakan karena buet, karena péng. Nyang keujeuet ureueng jameun oleh aneuk, jareueng geuboh nan aneuk laga-laga, ya jareueng. Maka beuingat lôn tuan ureueng lôn, aneuk ureueng Aceh hana geuboh nan laga-laga. Nyoe lahé itam geuboh nan si itam. Lahé putéh geuboh nan si putéh. Lahé panyang geuboh nan si panyang. Meunyoe paneuk geuboh si paneuk. Nyang inong-inong nyang tari-tari geuboh nan si buleuen. Meunyoe hana lagak geuboh si khem. Wajah itu ni geuboh si cuma meunyoe na meunan. Cit tanyong tu na nek khem di gampông kamoe na deh. Nek khem. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, buet hana pengaruh. Nyang lôn peugah ilèe supaya ureueng pengertian dan pemahaman awak meukawan. Lôn tahun 60-an, na pernah lôn peugöt per moto di Medan. Lôn keureuja bak pabrik per moto. Siblah rumoh lôn tinggai di Jalan Japaris, ureueng nyan bongkar-bongkar WC. 1500 watèe nyan bongkar WC saboh WC. Geupeusapat péng geujak u Arab. Leupah geujak u Arab geujak, ituléh bak bintéh moto geuh nyan Haji Tai. Sabab péng bah ék geujak u Arab. Ibunan Haji Tai. Nyoe teukeumbali keu sama deungon, ngon geutanyoe jak mungken leubeh beureuséh péng geuh nyan. Sabab geuh nyan beutôi-beutôi péng nyan nyang geujak u Arab. Jadi hana peungaroh ngon peukeurjaan. Takalon ureueng uroe nyoe di mana saja bekerja bukan pada pekerjaan individu manusia, takheun sulet. Di meuseujid sulet kan. Panitia meuseujid sulet. Ureueng seumeubeuet le sulet lam gampông. Aneuk mibeut 10 droe, proposal 100 droe. Ai, kheun bupati u lapangan, aneuk mibeut lihat pinyam, lihat pedang kena. Nyan hana sulet, nyan bukan. Jadi, meunyoe malah sulet, pat nyan iduek meusulet. Hana meucéh bak buet meukawan. Di Jakarta, SDA Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua PLN, péng ureueng Jawa Arab itu, nyan hebat. Jadi, meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, takeumbali bunoe, Nabi Muhammad pengembala, miskin. Tapi siapa Muhammad itu? Maka, ma'asyiral sekalian, asal surga, hadirin yang saya muliakan, nyang keujeuet meunyoe meunan, Allah hana geukalon pada diri manusia, pada bentuk tubuh manusia. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Tuhan tidak memandang kepada wajah kamu, harta kamu, pangkat kamu, kekayaan kamu. Tidak melihat itu oleh Allah. Allah yang geukalon qulubikum dan a'malikum, hati dan perbuatan. Benar yang dikatakan, benar yang dikerjakan, lautan jadi jembatan. Benar yang dikatakan, salah yang dikerjakan, ulama jadi pejabat. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, supaya hilang pengertian suudzon kepada orang lain, yang harus kita kaji ke dalam diri, karena kita sama-sama dibuat Allah. Maka sekalian, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wa taraib." Sama kita dengan orang. Beda cuman harta. Di sisi Allah hana nyang mulia selain daripada satu. Saboh cerita watèe wafeuet Tuan Fatimah. Geujak kueh lé Abu Dzar geuba bak kuburan. Geutanyong lé Abu Dzar, "Kau kenalin siapa?" Geutanyong bak kubu, hana kutusoe ba. "Fatimah, aneuk Rasulullah." Peue di kuburan? "Anak siapa saja pun boleh. Tapi kalau tidak benar sampai kemari, lôn peusapat rusok, rusok lôn perapat di kuburan." Tidak ada beda, kan? "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang mulia di sisi Allah tidak ada lain, hanya takwa. Jadi, kaum muslimin hadirin yang saya muliakan, adik-adik dan para santri dan santriwati. Adik sebagai generasi sedang menuntut ilmu. Kaum muslimin yang berbahagia, Karena kita semua ini mengharap bukan sekarang di bumi ini, di dunia ini, hanya di hadapan Allah, di yaumil mahsyar, di alam baka, menuju surga. Hana harap kita lain, karena dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ladang tempat hidup akhirat. Geutanyoe bandum harapan semua droeneuh ngon ulôn tuan. Selalu dalam lakée bak Allah, geutanyoe harus mendapat surga Allah. Tapi meunurot geupeugah, surga Allah hana geubri kepada ureuëng banmandum. Hanya lhée droe ureuëng saja yang mendapat surga Allah. Hana peuet droe. Kaum muslimin yang berbahagia, juga nabi yang lain. Saboh sejarah Nabi Idris geutamong lam surga. Watée saát geupeungeut malaikat. Trok lam surga Nabi Idris geupeuteubiet, han geutem teubiet. Sebab janji Allah, kalau sudah masuk surga kekal di dalam, tidak ada pernah keluar. Geupeugah ureuëng ka lheueh maté baru kekal di dalam jih. Geutanyong lé Nabi Idris, "Cit nyang malée mawöt, na pernah geutarék nyawöng lôn?" "Hana." Beudôh malaikat jak tanyong bak malée mawöt, "Na tarék nyawöng Idris?" "Na." Jadi hana pat, hana peureulée cerita panjang, kesimpulan sama dengan nyang peureulée tapeugah. Saát Idris geuneuk teubiet lam surga, geutarék lam surga lé malaikat han geutem teubiet. Malaikat Zabaniyah. Kemudian kaum muslimin berbahagia, biet han geuteubiet. Allah perintah bak malaikat Jibril, "Tulông kirém saleuem lôn keu Idris. Lôn peuhareuem surga kepada nabi-nabi yang lain sigohlom umat Muhammad tamong surga." Idris mucok-mucok pih teubiet u luwa, hana payah teubiet, teubiet keudroe merasa malée. Kon keu gobnyan surga. Keu umat Muhammad. Umat Muhammad yang mendapat surga hanya tiga, tidak ada lebih. Kaum muslimin yang mendapat syafaat Muhammad. Orang yang mendapat syafaat Nabi. Ureuëng geuteumeung syafaat Nabi hanya lhée droe. Yang pertama, kun aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob droe saboh alim sekalipun. Yang kedua, muta'alliman, menuntut. Nyoe sedang belajar. Yang kedua, tidak bisa kita ajar orang lain karena kita tidak merasa ada ilmu. Belajar. Tidak sempat kita belajar karena dia kedua mendengar, mustami'an. Bila maté di lhée boh jalan nyoe, nyoe keu ureuëng nyang geukira maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Nyoe keu ureuëng nyoe nyang mendapat surga Allah. Dengan ibadat belum tentu lagi. Sabab ibadat geutanyoe, kaum muslimin, adik-adik sekalian, jauh sekali dengan ibadat-ibadat para sahabat. Makanya kalau kita beribadat meminta pahala kepada Allah, mengharap pahala kepada Allah, merasa malée dengan Allah. Yang kita harap bak Allah pun Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Kaum muslimin hadirin yang saya muliakan. Kemudian makin terus-menerus adik-adik generasi besar sebagai jadi pemimpin, makin trép dunia nyang berkembang, makin lebih parah lom manusia Islam berhadapan dengan Islam. Kan lagée uroe jih, di Tanjongan hana le ureuëng malem, tapi ureuëng leubeh le. Abu Nek Wahab hana that malem ureuëng tu, tu teuingat. Tapi gobnyan keuramat. Pakon jeuet keu lagée nyan? Kaum muslimin berbahagia, lidah dan hati terpelihara. Uroe nyoe geutanyoe udeb dalam alam kemajuan, leubeh-leubeh macam-macam ipeulaku lé manusia. Nyoe keu adik-adik sebagai generasi masukan atau motivasi. Indonesia bermacam-macam ipeulaku uroe nyoe. Limong boh partai politik di Indonesia telah setuju membuat undang-undang LGBT. Jeuet meukawen agam ngon agam, jeuet meukawen inong ngon inong. Nyoe lima partai sudah setuju. Sehingga tanggal 7 barosa bulan 12 sampai tanggal 9, perwakilan LGBT dari Amerika ijak ke Indonesia. Nyoe saudara-saudara untuk pertama mursyid nyan kepada pemerintah. Alangkah sayang, Islam makin banyak di Indonesia, tapi Islam makin hancur. Apa sebab? Nyoe takembali adik-adik kepada dasar, nyoe sebagai kepada generasi, baik inong atau agam. Kembali kepada dasar, Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa, Quran ubat, hudan linnas, petunjuk untuk manusia. Allah dinyatakan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Dinyatakan oleh Allah, hana senang Yahudi dan Nasrani sebelum kita keluar dari agama sendiri, masuk ke agama mereka. Adik-adik sekalian, hadirin yang ulôn tuan muliakan, nyoe tidak bisa kita tahan perbuatan Allah. Allah berkehendak. Allah berkehendak Yahudi geupeulahé untuk reuloh agama. Hana talarang lé geutanyoe, hana mampu untuk kita larang. Hasbiyallahu min kulli syai'in. Cukup bak Allah kita berpegang segala sesuatu. Allahu yaghlibu kulla syai'in. Allah lah yang mengalah segala sesuatu. La yuqifu li amrillahi syai'un. Tidak bisa terhenti satu perbuatan jika Allah berkehendak. Kita hanya la haula wala quwata illa billah. Jadi, meunyoe Yahudi uroe nyoe sudah dinyatakan oleh Allah akan dihancurkan Islam, belum senang. Uroe nyoe berjalan. Nyang taperiksa, takalon, tatinjau, tarasakan oleh geutanyoe. Nyoe semua untuk membenarkan Al-Quran. Bila hana Yahudi reuloh agama, hana tabaca sadaqallahul azim, hana takheun maha benar Allah. Untuk pembenar Al-Quran, Yahudi-Yahudi Tuhan, agama-agama Tuhan, nyang peugah pih Tuhan, nyang peugah pih Tuhan, kiban teuntram lé geutanyoe. Peue sikap tacok lé ureuëng Islam watée ka teujadi lagée nyoe? Lôn bri saboh ilmu menghampirkan paham. Tanyoe tabeudôh tajak inoe u meuseujid, atau u keudè, atau tawoe u rumoh merasa penting. Ujeuen itu, raya that ujeuen. Ya Allah, Nabi, bupirang ujeuen lôn jak woe siat u rumoh. Talakée doa bak Allah bupirang ujeuen. Sedangkan ujeuen hanya hubungan dua droe, malaikat Mikail dengan Allah. Atas perintah malaikat, atas perintah Allah bak malaikat. Urusan geutanyoe dua. Hana rôh u dalam. Walau bertentangan dengan ilmu pengetahuan alam. Meunyoe dalam IPA, dalam ilmu pengetahuan alam, ujeuen dari langét, eh, dari laôt. Ipeuet angén iwak ié. Ipeuet u langét jeuet keu reudôk. Mupok positif ngon negatif, reudôk bicak ié rôh ié keu ujeuen, nyan ilmu alam. Ibi contoh ureuëng putôh bu. Bu lheueh tabôh ié, tatôb cukôp taputôh. Tabeuôt kana ié sinan. Nyoe ibarat nyan kan pandangan ilmu alam. Jadi ujeuen ipeuet angén iwak ié, pih u langét jeuet keu reudôk, mupok positif negatif, reudôk bicak ié rôh ié keu ujeuen. Itu ilmu pengetahuan alam. Sedangkan ilmu Allah, perintah Allah bak malaikat, beutôi ujeuen bak malaikat. Meunyoe peugah ié ujeuen di laôt, watée musém krueng 24 jeuem hana ujeuen. Peue teuma hana ié laôt, nyan peue hana lé angén. Watée musém krueng hana ujeuen 24 jeuem, peue hana lé angén, ngon iwak ié laôt, peue hana ié laôt ka beutôi. Nyang keujeuet kadang-kadang tanpa ilmu kedua-duanya kita bisa seret dan tidak sadar. Lôn teuka ilôn bak malông seorang pertanian. Pisang putih pakon krak, pisang masak pakon ramé. Menurut ilmu pengetahuan alam, ilmu pertanian, pisang putih krak golom sép gizi. Pisang masak mamèh kapol gizi. Lôn tanyong bak mamplam putih pakon masam, nyang masak pakon mamèh. Nyang putih masam golom sép gizi, nyang masak mamèh kapol gizi. Saban lagèe boh mamplam lagoe lôn tanyong. Eh, saban lagèe boh pisang lagoe. Ijaweueb lé ngon lôn boh pisang, boh kayèe saban mandum. Lôn mat bak jaroe, lôn bak limeng. Lôn pat boh limeng putih saboh, boh limeng masak saboh, boh limeng limiek saboh. Lôn cok boh limeng tuho saboh. Lôn peuleumah bak jih nyoe boh limeng ban buet boh. Nyoe boh kayèe, nyoe boh lah. Nyang putih ka pakon masam, nyang masak pakon masam, nyang limiek pakon masam, nyang gadoh pakon masam. Peue nyang golom sép? Jawaban peue ipeugah? Lé-lé that pun teumanyong ipeugah. Jadi ureuëng watée leupah bangai tinggai, leupah carông tinggai bangai. Jadi hilang Allah yang berkuasa. Ini yang perlu dipegang. Jadi kaum muslimin berbahagia, watée saat kita bermohon kepada Allah, "Ya Allah, berikan, berhentilah hujan, saya mau pulang." Keupeue tameudoa lé geutanyoe peureulèe beupeurang ujeuen, dan Allah geutanyoe, sedangkan Allah geupeurintah bak malaikat, hana geupeurintah geutanyoe lagèe nyan. Urusan woe lam ujeuen, woe laju. Yahudi ka reuloh agama memang Allah perintahkan. Woe lam ujeuen, kiban cara, pakai mantel. Urusan ujeuen bah itôh igoe peureulèe keu ujeuen, keupeue tameudoa Abu Pirang lé geutanyoe. Taneuwoe pakai mantel. Kalau sudah sampai pada apa yang dikatakan Allah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Persiapkan diri umat Islam dengan ayat yang lain, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran." Nyoe nyang penting, kan Yahudi talawan, hai talawan Yahudi. Pakon memang Allah lagèe nyan berkehendak. Kita dihadapkan dengan demikian, persiapkan, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ibarat ikot lam laôt. Ijeuet i laôt, ipajoh i laôt, itu'ék lam laôt, i laôt keusira, tapi jih teutap han masen. Itu yang perlu dalam Islam. Jadi kaum muslimin berbahagia. Islam tidak boleh ikut zaman. Tapi Islam hidup dalam segala zaman. Nyan inoe Indonesia Islam teungoh jiikot zaman bak ureueng Islam. Ipeugah Islam modernisasi, ipeugah Islam Nusantara. Sabab nyan pemerintah Indonesia bukan pemerintah Islam. Dia agama boleh apa saja, sifat sagai nyang bèk karu Indonesia. Hana agama pih jeuet. Kaum muslimin yang berbahagia, adik-adik sekalian, meunyoe meunan gata nyoe sebagai penahan, bèk anco Islam ke depan. Sabab pakon? Negara yang ditakuti lé Yahudi seluruh dunia uroe nyoe, saboh negara teuk sagai. Yahudi yang ditakuti seluruh dunia uroe nyoe, saboh negara teuk sagai. Yang ditakuti kepada Islam, Indonesia. Laén hana yo ini. Di mana umat Islam yang sedikit, dipoh lé ureueng nyang kon Islam. Contoh di Myanmar. Nyan Rohingya nyan awak Bangladesh Islam, tumpah darah lagèe lahé ureueng di Aceh. Tapi karena dia minoritas, dit ureueng Islam, banyak orang Buddha. Dua you pilih. Mau mati di sini atau mati di laut? Dua you pilih lé pemerintah, lé Perdana Menteri Myanmar. Peureulèe maté hinoe, peureulèe maté laôt, pilih. Le ureueng pilih lebih baik mati di laut. Maka berangkat dengan sampan-sampan buruk ke mana saja. Nyang teungoh idéh ipoh, iperkosa, itot rumoh. Kenapa? Islam sedikit, minoritas di ureueng Buddha. Kemudian kaum muslimin berbahagia di Uyghur, Cina. 1,5 miliar ureueng Cina. 15 juta ureueng Islam. Tanyoe cuma 4 juta sagai, leubeh le bak Cina ureueng Islam. 15 juta droe Cina Islam di Uyghur. 1,5 miliar, 10% daripada penduduk ureueng Islam di Cina. Iperkosa aneuk bak ma. Iperkosa ayah bak aneuk, iperkosa aneuk bak ayah. Ibersetubuh ma ngon aneuk. Iperkosa lé awaknyan, telanjang bulat bermacam suka hati. Kaum muslimin berbahagia, masjid diratakan dengan tanah. Kenapa? Islam sedikit, non-Islam banyak. Di India, nyoe baru-baru nyoe bandum bukan masa jameun Nabi Musa. Sekarang ini, 1,8 miliar ureueng India. Gara-gara aneuk dara pakai jilbab, ureueng dipoh, diperkosa, ditindas, itot masjid, ikoh lidah, bermacam diberlaku. Kaum muslimin berbahagia. Kenapa? Banyak orang Buddha di sana. Jadi seluruh dunia nyang le ureueng Islam hanya sementara di Indonesia. Nyoe nyang le saboh. Maka inoe teungoh diadu antara Islam dengan Islam, sadar atau tidak. Mekah, Mekah hana takira lé. Mekah karena na tempat suci sinan Ka'bah Baitullah. Di Madinah na kuburan Rasulullah. Tapi meunyoe takalon perbuatan, jameun-jameun uroe jih geupeugah lé ayah nèk geutanyoe, hana asèe di Arab. Hana asèe di Arab. Jinoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Nyang kiban? 2030, 2030. Ipeugah Arab nyan sebagai Eropah terbaru di dunia. Buet Muhammad Salman, Muhammad bin Salman. Jadi kaum muslimin berbahagia, Tinggal satu-satunya tu Indonesia. Meunyoe takeujah kualitas daripada agama Islam, nomor satu di Aceh. Aceh peue sabab? Nanggroe mulia, ureueng gohlom teuntèe. Nanggroe mulia, hana teumpat meuzina di Aceh. Hana teumpat berdansa di Aceh. Hana teumpat berjudi di Aceh. Ma ureueng peubuet awaknyan ureueng. Nyang dipeugah teumpat hana tersedia. Kaum muslimin berbahagia, ureueng hai tapike individu jih nyan. Jadi kaum mak dan sekalian asal surga, hadirin yang ulôn muliakan, adik-adik dan santri-santriwati. Kamu-kamulah ini sebagai penahan jahiliyah akan ditamong ke Aceh. Indonesia mungkin hana terjamin. Nyoe Indonesia lah na peureté Habib-Habib. Dan meukeuna ureueng nyan ka barokon pih hana lé Indonesia. Sebab peristiwa Muhammad bin Abdul Wahab bekerjasama dengan Saud, mana sah tuan sekitar tahun 1446 Masehi. Ilakèe bantu bak Yahudi, ilakèe bantu bak Inggris dan bak Amerika. Berikan bantuan kepada kamu, kepada kamu dua. Di Najd kejadian. Beuék lôn pancok Utsmaniyah, Turki ancô Utsmaniyah terguling, teudong Saudi Arabia. Palestina akan saya kembalikan kepada ibu kota Yahudi. Ilakèe lé Saud ngon Muhammad bin Abdul Wahab. Kaum muslimin berbahagia, bantuan bak Inggris, bak Amerika. Bila teudong Saudi Arabia, Utsmaniyah ancô terguling, akan dipulang Palestina kepada Yahudi. Ikrar, dibantu. Setelah dibantu, saudara-saudara, adik-adik sekalian, ini sejarah sedikit. Menang, talo, hancur Utsmaniyah, terguling Utsmaniyah, hancur Turki. Pekerjaan pertama, pui peugah watèe ka jeuet kerajaan bak Saudi Arabia. Tabaca lé nyoe Saudi Arabia, nyan baca jih Saudi Arabia. Nyang selalu salah bacaan. Lam urut tajak u kantô hakim, H A K I M. Ituléh nyan H I M, tabaca hakim. Ureueng asai trok u kantô hakim hanjeuet meudawa ngon hakim. Peugah 18 thon kheun laju, kheun laju. Hanjeuet peugah, oh, ha, hai, hanjeuet meudawa. H I M dipeugah inan. Sesuai dengan pekerjaan. Man bacaan salah. Ituléh pengacara. P E N G. Peng, ikeue ipeugah acara. Peng acara. Asai na peng na acara, nyan tabaca pengacara, tabaca, salah baca. Ituléh bak kantô polisi KUHP. KUHP. Ipeugah lé awaknyan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Takalon realita kenyataan, 80 persen kasih uang habis perkara. Dan bacaan salah dia. Jadi bacaan salah. Ipeugah Medan, Medan, M E D N A, Medan, sesuai dengan perbuatan. N masuk, E engkau, D dalam, A api, N neraka. Medan, masuklah engkau dalam api neraka. Bebas semua di Medan. Meunyoe meunan bacaan selalu salah untuk mengindahkan kata. Tabaca aju salah arti. Kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan nyan meutuléh jih Saud Arabia. Saud itu marga. Tabaca lé Saudi Arabia. Setelah kerajaan pada Saud Arabia, Turki ka teuhancô, Utsmaniyah ka terguling, apa kerja mereka? Pertama, diberangkat u Karbala. Ubena kuburan-kuburan para syuhada, kuburan-kuburan para sahabat Rasulullah dibongkar, dipoh ureueng, ureueng jak bak kuburan isungkét aneuk mata udeb-udeb, dikoh lidah, icok harta, diperkosa, yang dinyatakan ureueng nyan kafé sembah kuburan. Jadi kaum muslimin berbahagia, sampai kepada kuburan Rasulullah mau dibongkar. Tapi nampak di mata mereka ada bulan sabit berbalut emas murni, selamat. Kaum muslimin hadirin yang ulôn tuan muliakan. Ureueng nyang paling dicari, satu orang pih tak boleh tinggal. yaitu zuriat Rasulullah, Said. Maka Said beurangkat hana meuteumeung silop keunoe u Asia. U Jawa, u Malaya, seluruh bandum nyoe dari idéh jipicrok lé Saudi Arabia. Keturunan Nabi Muhammad. Kaum muslimin mak dan ayah sekalian. Ureuëng jak u Arab ipoh setiap tahun. Siapa yang melakukan itu? Saudi Arabia. Agama apa dia? Islam. Peue nyang geujuluki Wahabi tanpa mazhab. Nyang keuneuk Wahabi. Kaum muslimin jinoe pecah daripada Wahabi nyan. Hôi teubiet uroe nyoe ISIS. Nyang keuneuk itamong. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyang uroe nyoe teungoh diserang Indonesia. Hanjeuet maulud, hanjeuet meuseulaweuet, hanjeuet beuzikir semua-semua. Hati-hati. Politik watée berjalan, Islam sebagai jembatan. Politik watée berjalan, Islam sebagai jembatan. Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadis ngon teumipée. Akhé masa masen taka sira mameh, pancuri meukitab hadis ngon ayat ala keu meuhé. Bila geutanyoe hana kuat Islam, hana kita pertahankan, kaum muslimin berbahagia, Islam juga bisa hancur. Lôn bri saboh contoh diadu Islam. Idrop Said Habib Bahar dan Habib Rizieq, iculok lam penjara. Ini motivasi pengalaman untuk adik-adik generasi. Ubena habaib di Jakarta bersatu membela Habib Rizieq dan Habib Bahar. Ureuëng han jeuet kheun keu Habib zuriat Rasulullah. Salah saboh contoh. Tagiduek Quran desya. Tapeuduek barang di Al-Quran desya cit. Tapi bila tasusun Quran ngon Quran, desya? Han. Meunyoe meunan ureuëng han jeuet kheun keu Habib. Ya. Imita di Jakarta nyan Habib laén, tukang teunak Habib nyan. Habib Keuribong, Habib Hussein Shihab. Nyan ka nyoe Habib, Habib, Pak. Kemudian kaum muslimin, nyan pengalaman politik tapeugah ngon tatu'oh. Wakil Presiden Ma'ruf Amin, vonis Ahok penista agama sebagai majelis ulama. Uroe nyoe jih ka jeuet ka neubuah agau. Nyan pengalaman. Sebab ni dan sekalian hadirin yang saya muliakan, salah-salah ilmu bisa diperjualbelikan. Karena apa kan? Uroe nyoe nyoe perlu. Maka hadirin yang saya muliakan, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Geutanyoe di Aceh, adik-adik, Allah mantong diizinkan lé Allah, baik melalui perjuangan ureuëng GAM, dukungan masyarakat Aceh pada umumnya, kan GAM berjuang, tanyoe mendukung. Ulama berdoa. Sabalom na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani geupeugah meunyoe tabaca surah Waqiah malam Jumat, payah takirém Fatihah keu tiga dulu. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Al-Fatihah, baru baca surah Waqiah. Lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah nanggroe Aceh nyoe satu saat akan geumat lé ulama kembali. Saat pajan kita belum tahu. Saboh saat Aceh akan kembali kepada jalur ulama. Kenapa kan? Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyang keu raja tan han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang. Huköm adé tan bri padé nyang meurang, neumoe feuti Quran suci keu peudoman. Jadi kaum muslimin berbahagia, maka di Aceh punya hak istimewa. Perjanjian Iqra lam teh 1953, istimewa beragama. Di Aceh gereja hanjeuet meutamah, teupekong hanjeuet leubeh. Hak istimewa Islam maka dibatasi dengan kejahatan sah di Aceh. Kaum hadirin sekalian asal surga. Maka bila saboh saat kembali Aceh kepada tangan ulama, nyoe bahagia kembali. Teuma ladôm meunoe peugah. Hana mungkin. Meunyoe mungkin sifat Allah, bukan sifat geutanyoe. Hana nyang mustahil ngon Allah. Mungkin ya, mungkin tidak. Ngon Allah hana nyang mustahil. Miseue na ureuëng peugah teudong Aceh karena geutanyoe, karena lôn, karena droen, itu salah. Unsur Aceh peuet boh geupeugah. Ie asoe, bruek kulét, boh u, nyan Aceh. Ie asoe, bruek kulét, boh u, nyan Aceh. Ie Taliban, tu ketua Taliban. Taliban nyoe tulbul ilmi, menuntut ilmu, orang menuntut, orang berjalan di jalan Allah. Kan awak nyoe nyang penting cit ka lé, Taliban. Ie Taliban, asoe. Ie asoe, bruek kulét, boh u. Ie Taliban, asoe mahasiswa, bruek GAM, kulét masyarakat. Ie Taliban, asoe mahasiswa, bruek GAM, kulét masyarakat. Nyang keujeuet 32 thon konflik teujadi di Aceh, pakon han ék peutadong Aceh lé Jakarta. Hana treb 32 thon. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah. Kon karena droe, karena lôn, karena ulama. Jadi, meunyoe na ureuëng peugah Aceh nyoe teudong karena geutanyoe, ini salah. Lagée ureuëng peugah, ibeudôh manok, ya peugah tu, ikheun lé manok bak boh, itu halong, hai boh ngon kah. Ikheun lé mai bak boh. Pakon jih meunan, kah ka dibilang punggong lôn, peugah lé mai bak boh. Itu boh, meunyoe meunan tu halong mangan kah, pakon tuha kah, ima picéh lam boh lôn. Nyang ka tuha. Jadi sehingga adik-adik, para santri dan santriwati, kita akui kerjasama ie Taliban, ilmu agama, bruek asoe mahasiswa, man arada dunya fa alaiha bil ilmi, wa man arada akhirah fa alaiha bil ilmi. Faman aradahuma fa alaiha bil ilmi. Donya agama, bahagia akhirat agama. Dua-dua beuna bahagia, dua-dua beuna ilmu. Bu beuleu-leu, eungkot beujujur, donya beuna, akhirat tatuntut. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka kalau kita besok generasi yang ureuëng beragama akan pimpin nanggroe Aceh, Mi dan sekalian, terarah kepada Al-Quran. Walaupun kita hidup dalam Indonesia bukan negara Islam, tapi tidak masalah. Hak demokrasi, udeb di bawah bendera merah putih. Kaum muslimin berbahagia dalam bingkar NKRI. Tapi kita punya hak istimewa untuk agama. Biasalah. Nyang uroe nyoe syariat Islam uroe nyoe syariat amburadul. Syariat Islam amburadul uroe nyoe, sabab bahkan KUHP, tiap KUHP mantong berlaku. Nyan ureuëng-ureuëng polisi syariat payah cok aneuk pesantren. Sabab meunyoe aneuk dari dayah 7 thon ibeuet tamat mahli meudua goe, 70% sanggup dikuasai syariat. Ilmu syariat bisa menguasai. Tapi meunyoe aneuk SMA ka peusok bajée syariat keu polisi syariat, bèk ilai iurah nyang gob, ya droeneuh iurah nyang kiban. Nyoe nyang harus tapike. Sabab Nabi menyatakan, "Wasyari'atu bila haqiqatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. "Wal haqiqatu bila syari'atin batilah." Hakikat tanpa syarat batal. Maka sempurna ilmu empat, ilmu empat sempurna lima. Syariat kerja, tarikat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan di dalam i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, Mi dan sekalian hadirin yang saya muliakan, dalam hal demikian, maka meunyoe generasi singoh, Islam singoh tegak di Aceh, syariat benar, korupsi hana lé, kejahatan sudah tidak ada lagi. Mudah-mudahan insya Allah Aceh akan kembali kepada dasar. Dasar Aceh dari zaman 11 Muda, Iskandar Muda terkenal. Sampai merdeka Indonesia masih terkenal Aceh di mata dunia. Tanpa Aceh, han merdeka Indonesia. Bloe pesawat terbang dua boh. Pertama, Seulawah Dara ngon Agam, inoe ka ipulang, ikeubah mesin, bawahnya ijok rangkai, Blang Padang. Aceh terkaya di Indonesia uroe jih. Uroe nyoe beudemi Allah lôn Aceh termiskin nomor 1 di Sumatera. Nyang kiban? Soe peugah bèk. Nomor 1 termiskin. Nyoe bak ureueng Aceh teupeue uroe tutoe lidah teuh apa-apa kheun keu Jawa apa nyang geutanyoe. Eh, Jawa apa nyang geutanyoe ureueng Aceh. Nya, nyoe na ureueng lam moto keurubak ngon kheun keu peutanyoe, eh, Jawa kontra. Uroe nyoe ci peurintah di gampông-gampông, ureueng ék moto sawét, jak peudeh sawét lam keubon hawa Aceh. Takheun beurakon keu gob, pajoh geutanyoe, nyoe hana treun lé, nyoe salah-salah uet abée lom geutanyoe. Kadang pakon, Allah selalu geubri pelajaran keu geutanyoe, kon bala, pelajaran. Tahun 76, 76, 78, lôn jak meukat u Sinabang. Sinabang watée nyan watée panen lawang awaknyan keunoe Banda Aceh, peunoh hotel awaknyan mandum éh. Nyang meu'ah lôn peugah watée nyan. Peunoh di ureueng Sinabang. Sabang juga demikian, péng meuleuek sapeue panen lawang. Ureueng Sinabang na pernah watée woe bloe kulkas, rot keudeh pasoe bajée u dalam. Pike lemari. Watée nyan nyan tak salah, watée Sinabang jiôh dengan kemajuan. Pernah bloe TV nonton brang-brang nyan, hitam putéh ata TV. Hana ada siaran lom tadi. Ureueng jak meukat pun nyang teusut laba ikeu lé awaknyan. Ukadeuk, kapulan, kapulen macam. Lhok na Sabang sama juga. Ureueng kot-kot lawang buet kreh dikira. Ureueng sek lawang pernah ikheun bui tupi tanoh. Kan meuri geutanyoe. Pelajaran geubri lé Allah, ibeudôh si Tommy aneuk Soeharto. Ibeudôh ijak u Sinabang ipeugét P saboh, A saboh, P saboh treuk. P kiri kanan, A i teungoh. Meunyoe tabaca basa Aceh peue? Pap. Yuem lawang 6000, ipap 1500 sikilo bui Tommy. Meukan-kan lawang brok keudroe hana soe peuet, eungkoh ék mantong han sép. Keumbali ureueng Sinabang weng becak i Meulaboh, pajoh sagai lam keubu. Ini pelajaran, bukan menghina, jangan salah. Beuet baca bak Quran, beuet bak alam. Baca bak Quran, beuet bak alam. Iqra, baca. Beuet bak alam. Yang terjadi dalam alam untuk mengenal akan Daku, kata Tuhan. Tarék keu diri, bèk u luwa. Kemudian, meudanak sekalian, sombong ureueng, maté lawan. Geubri udeueng bak neuheun, udeueng wat, watée Habibie presiden. 150.000 sikilo. Bak kamoe idéh, lam Honda lampu petak, Honda Pro lampu petak, 800.000 saboh. Teuseupôt ngon jaroe peutunyok, yuem jangot udeueng wat. Yuem jangot udeueng wat. Jangot udeueng wat. Ureueng jak bak neuheun, mungken ureueng-ureueng jiôh ngon hana geuteupeue. Ikheun lé ureueng, lé ureueng po neuheun, ka jok ju udeueng dua boh keu bubrang ngon jak u laén. Bubrang nan toh, tahu deh bubrang, tahu bubrang. Bubrang jih tu'é lam punggong hana babah, lagée meuruwa, lagée ceurapée beuntuk jih. Keu geutanyoe bubrang ikheun. Maté udeueng sampoe uroe nyoe payah pakai plastik baru udép lom. Semua Allah beri pelajaran kepada kita, tapi tidak pernah bisa kita mengambil satu pelajaran. Karena hakikatnya hanya kita melihat ke depan, bukan ke dalam diri. Nyang tsunami Aceh, pelajaran juga. 416 droe lahé aneuk bajeueng, lhée boh Aceh, 32 thon konflik. Sebab watée nyan hukum tidak berjalan, yang kuat berkuasa. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pekerjaan jahiliyah tidak mengenal siapa yang kuat berkuasa. Watée nanggroe karu watée nyan, yang kuat berkuasa. Perkosaan terjadi. Aneuk bajeueng lahé. Perampokan terjadi. Yang rampok manusia. Ban singoh tabaca koran, kai rampok ureueng lé GAM, soe rampok GAM, kan nyang rampok teutap perampok, itamong GAM keu meurampok. Ka tabaca koran, kai rampok ureueng lé peuliti, kan peuliti kan Brimob nyang rampok, nyang rampok teutap perampok, itamong Brimob keu meurampok. Irampok ulée teuntara, kan teuntara nyang rampok. Teuntara, itamong teuntara nyang meurampok, teutap perampok. Jadi kemudian suara nanggroe konflik lagi terjadi, kekuasaan ada pada orang yang berkuasa. Tidak boleh berbuat banyak. Kaum muslimin berbahagia. Bangké ureueng, bangké asèe mantong lé, bangké asèe. Maté asèe mantong jiteubiet geupeukapoh asèe lôn. Maté ureueng modern bèk tingkat tatanyong geupeukapoh. Talakèe idin mantong duta tanam saja. Nyan ban keujam manusia. Padahai Indonesia negara Pancasila. Peri kemuliaan sila kedua. Kaum muslimin berbahagia. Maka mak dan sekalian adik-adik. Kemudian 32 thôn berjalan. Hana lé harapan sapeue. Nyoe uroe nyoe hana teupat pisah, nyang teuh aneuk yatim, nyang teuh aneuk bajeueng. Nyoe jih perlu nyoe. Meunyoe peugah DNA, ya peugah DNA, sabab jih bèk salah, ureueng hana teujoh nyoe. Ada phon kon dan yah, pane yatim. Kaum muslimin yang berbahagia, iji lahé keu bak sifeuet. Ulama jameun geuduek lewat ureueng saboh rombongan. Beuseurban, meujilbab, meujubah. Geukheun bak ngon lé ulama. Nyan kaméng geupeugah. Ditanyong lé ureueng, "Keupeue kheun kaméng? Awak jak meuseujid nyan meuseurban." Ulama yang berilmu melihat sesuatu bukan dengan mata telanjang. Mengenal sesuatu bukan dengan luar. Kiban cit. Geupeugah lam ilmu, awaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Kiban cara takeunal Allah, sedangkan Allah hana tahu. Nyang meutuléh bak meuseujid nyan kon Allah, meutuléh nyan Allah, tapi kon nyan, nyan nan. Nyang ka nyan nyang teuh. Karena harus dikenal. Muhammad dan Allah harus kita kenal. Bagaimana kita kenal sedangkan kita tidak melihat? Kaum muslimin berbahagia, lôn lahé bak ma lôn neuk buta. Oh rayeuk culok capli lam babah. Peue neupajoh teungku, capli lôn jeuet. Paki lôn teupeu capli bak ma lôn kon buta. Saat lôn mamoh iteubiet sifeuet jih keu eu. Seandainya watèe lôn mamoh iteubiet sifeuet masén, pasti lôn kheun sira, han lôn kheun capli. Meunyoe mengenal sesuatu, baik geutanyoe ikenal lé gob, gob takenal geutanyoe, bukan dengan pakaian, dengan sifat. Maka Allah geupeugah sifeuet, sifeuet 20. Pai duek ata nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsi. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Aban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, terkandung di dalamnya sifat Allah untuk mengenal Allah. Tasambung wa asyhadu anna Rasulullah, terkandung sifat Nabi peuet boh untuk mengenal Rasul. 20 bak Allah mustahil, 20 nyang wajéb saboh harus. Jeuet 41. Peuet boh bak Nabi wajéb, peuet boh mustahil, saboh harus jeuet sikureueng. Tajamak kedua mereka sama dengan 50. Yang dikatakan aqaidul iman, i'tikad 50, nyan jeuet na hidup. Itulah dapat mengenal Tuhan. Jadi, ubat taturi Tuhan hana geutanyoe. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Barang siapa mengenal Tuhan, mengenal diri, baru dapat mengenal Tuhan. Bila tengok kata taturi Tuhan, man arafa rabbahu fasadal jasad. Bila kita mengenal Tuhan, binasa, tidak ada lagi kita. Yang ada la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jadi mengenal itu dengan sifat. Nyang keujeuet mi dan ayah, satu hari Rasulullah sholat ke masjid. Na Iblih bak pageue masjid. Bak teras masjid ini peukaru ureueng seumayang. Meusurban, meujubah. Trok Nabi keunan, "Assalamualaikum." Hana peureumeun Nabi. "Assalamualaikum," hana geupakoe. "Assalamualaikum." Hu, ka peugah, ka Iblih nyan keu Nabi. Uma nyan dumnoe kulimbot dah teupeu jih lom Iblih. Nyan dumnan ilimbot droe Nabi geuteupeue jih Iblih. Geutanyong ho kajak. Lôn na peukaru seumayang. Mampu jih hana katamong laju. Ka teuka jaga na ureueng éh, na ureueng teungeut sidroe nyan. Soe main teungeut nyan, nyan ureueng malém nyan. Takot jaga geuh nyan, hab lông-lông. Meunyoe meunan di Iblih hai jipeukaru ureueng seumayang kareuna ureueng teungeut nyang malém na di dalam. Kheun Nabi, "An-naumu alimun min khairul ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malém leubeh gét daripada ureuëng jahil beribadat. Meunyoe meunan, daripada beribadat tanpa ilmu, kaum muslimin lebih baik menuntut ilmu baru beribadat. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid. Beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Ilmu untuk mengenal. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyan Iblih, nyan kaméng geupeugah lé ulama. Pat geutanyoe kaméng, sifat lahé bak ureuëng nyan. Jadi, meunyoe takalon wajah manusia uroe nyoe, bukan sedikit di Jakarta nyang mita seudeukah bak jalan, batak Kristen pakai kupiah, awak inong pakai jilbab. Tapi kalau kita lihat pada wajah, lahiriah, tidak pada sifat, tidak mengenal mereka siapa. Maka sifat lebih penting. Nyang jeuet takalon sifat nyan pai teubiet kelakuan, kelakuan bak akhlak. Akhlak jih, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sabab ureuëng banyak ilmu, kalau sifat tidak bagus, dia tidak bagus. Bahkan akhlak takluk pada adab. Akhlak takluk pada adab. Al-adabun fauqal ilmu. Adab itu di atas ilmu. Tapi orang banyak ilmu, na ureuëng tuha duek inan jak aju lagée asée jak. Kaum muslim tidak ada menghargai orang tua. Merasa ada ilmu, merasa berilmu, merasa kaya dan sebagainya. Tidak beradab. Maka geuajar sopan santun dalam Islam. Nabi geubangkit akhlak. Karena orang tidak lagi berakhlak. Sehingga kaum muslimin, Indonesia nyoe karena negara Pancasila, ipakai secara menyeluruh oleh pemerintah Indonesia akhlak manusia walau berbeda agama. Salah satu contoh, belajar hukum ngon polisi, polisi penegak hukum. Belajar perang ngon tentara karena ahli tentara ahli perang. Belajar ngaji dengan ustaz karena ustaz ahli ngaji. Jalan medis dengan dokter karena dokter ahli medis. Ureuëng tamong polisi, aneuk tamong tentara. Ipakai ata Nabi Muhammad walaupun dia bukan Islam. Aneuk tanyoe tapeutamong tentara dan polisi, bukan aneuk Kodam yang dituntut pertama. Syarat mutlak, baik nyoe, uroe nyoe ka gét di Aceh, lebih diutamakan aneuk santri untuk masuk Islam, untuk masuk ke tentara. Yang sudah mulai bagus sebenarnya. Sabab itu pertahanan semuanya. Sebab iman lebih penting daripada yang lain. Tanpa iman goyang semua. Jadi kaum muslimin hadirin yang saya muliakan, aneuk geude tapeutamong tentara. Awet pun polisi, syarat mutlak ilakée SKBB, surat berkelakuan baik. Jadi ini akhlakul karimah, akhlak. Itu yang dibutuhkan meunyoe uroe jih nyan ikheun, ka igantoe ngon perkata lain, tapi ata nyan cit nama sagai berbeda. Kemudian kaum muslimin selesai SKBB, nyoe gampông sibrok teuaga nyan. Peukaru aneuk dara gob, nyan tôb rumoh inong balée ngon rueng teuseupôt. Cuba iték gob, cuba manok gob, cuba teuaga gob, brok teuaga. Jadi watée rayeuk, hana geutanyoe pike, keuneuk peucrok lé ureuëng gampông, meuseujid ban tapeudong, lampôh wakah nèk jih. Nyoe han tabiduek jih, dicok lampôh wakah, ban gula meuseujid nampak peudong lé. Brok that akai, kiban cara tadeungoe. Na ureuëng peugah bak meunan, trép-trép maté keudroe. Kebetulan saboh uroe baca koran. Diberitahukan kepada pemuda dan pemudi Indonesia, tanggal sekian bulan sekian menerima penerimaan TNI dan polisi yang sekian, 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 sekian syarat-syarat jih. Baca koran, bawa bayar. Lôn dah meuneudrang tadi ya. Peureulée keulakuan bèk, jipeureulée brok. Bisa bagi si, maka nasi ibu nan kepala desa. Ubena desa lam gampông nyan geuhnyan po. Tapi bila salah kerja, jeuet kepala desa, ubena desa, woe keu mandum. Pakai arain. Pak Geuchik neubi saboh keulakuan baik. Ka aneuk lôn itamong teuntara. Geuhnyan ka barokon geumita cara untuk lé jih di banjaran. Geulantoe geulet peunyakét bak inan gampông geujôh-jôh, ureuëng cukup brok kan? Lewat daripada tentara atau polisi, sebelum baju dipakai, pangkat dilihat, pelantikan golom diberikan, dipeusumpah dengan lapan wajib ABRI. Yang pertama, ABRI bersikap sopan santun dengan rakyat. Yang kedua, ABRI menjunjung tinggi kehormatan wanita. Nyang keulhèe Abri menjaga kehormatan di muka umum. Yang pertama, Abri bersikap ramah tamah terhadap rakyat. Yang kedua, Abri tidak sekali-kali menakut-takuti rakyat. Yang pertama, Abri bersikap ramah tamah terhadap rakyat. Yang kedua, bersikap sopan santun dengan rakyat. Yang keulhèe, menjunjung tinggi kehormatan wanita. Yang keempat, menjaga kehormatan di muka umum. Yang kelima, senantiasa mencontoh dan teladan di muka rakyat. Yang keenam, Abri tidak sekali-kali merugikan rakyat. Yang ketujuh, Abri tidak sekali-kali menakut-nakuti rakyat. Yang kedelapan, Abri menjadi contoh dan mempelopori usaha kesejahteraan rakyat. Lapan wajib Abri nyoe terikat dengan akhlakul karimah. Nyang keujeuet watèe itipak gob, ipoh gob lé aneuk geutanyoe, berarti jih na tambahan laén di luwa ka na tanyoe mantong. Meunyoe lagèe nyoe ka hana jalan salah, itulah yang dibangkit Rasulullah. Karena kenapa? Yang pertama, manusia tidak beriman, tidak mengenal Tuhan. Ureueng hana mengenal Tuhan sombong. Padahai watèe maté na geutuléh di ateueh korona. Ladôm pengertian salah, bacaan nyang salah, penyampaian salah, maka ureueng bangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka meunan geupeugah? Geusambông likot nyan, telah berpulang ke rahmatullah. Telah berpulang ke rahmatullah. Meunyoe droe-droe nyoe adik-adik lôn nyang meninggal sedang menuntut ilmu, boleh. Tapi na ureueng maté ateueh pruet inong balèe itak putôh dua, rahmatullah nyan. Jadi bahasa-bahasa indah nyoe nyang tapakai sehingga dia lupa apa yang sebenarnya terjadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Meunyoe salah lôn lakèe meu'ah. Mungkin sedikit pemahaman berbeda kadang, tapi yang tujuan bukan salah. Ureueng biasa pemahaman di sinoe nyang hana saban paham taanggap salah. Padahai pemahaman contoh meunoe lôn peugah ngon lôn. Pernah ipeugah i Langsa, manusia nyang paleng awai tamong neuraka Saidina Abu Bakar. Kreb ka nyan, puluhan tahun yang lalu. Ilôn ipakat jak blah deh Kuala Simpang, gampông jih, ka tuwoe lôn. Bak Mane bahasa Indonesia peue nan ka tuwoe lôn, Bak Mane. Bak, maksud, blah deh Kuala Simpang. Tempat pengajian, isinan kitab ibaca Kadar Qul. Kadar Qul. Ipeugah bak lôn manusia nyang paleng awai tamong neuraka Saidina Abu Bakar. Jadi, mi dan sekalian, sebab lôn tanyong ilôn, meunyoe Saidina Abu Bakar nyang ureueng awai paleng awai tamong neuraka. Sahabat empat. Ali pakon geukheun bin Abi Thalib, yah Abi Thalib. Utsman pakon geukheun bin Affan, yah Affan. Umar pakon bin Khattab, yah Khattab. Boh ka. Ali bin Abi Thalib, yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah Affan, Umar bin Khattab, yah Khattab. Peue jeuet Abu Bakar teuma hana yah? Abu Bakar nyan pakon hana yah? Dudoe peue ipeugah nyan rahasia Tuhan. Padahai dia sudah tidak mengerti. Abu Bakar bukan tidak ada ayah, geupinah nama ayah lé Allah, geupakai pangkat Siddiq. Oleh Rasulullah geupinah nama ayah, geupakai pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar, nyang kheun benar Abu Bakar Rasulullah. Ka patéh, lôn patéh. Meunyoe meunan Ahlu Sunnah wal Jamaah nyang geupeureuloh Abu Bakar dari Jabal Kubis. Lôn peugah ilôn, kaum muslimin yang berbahagia, karena pemahaman berbeda, bunoe biasa ureueng salah pengertian. Lagèe contoh saboh teuk lôn peugah, nyoe lôn peugah masalah innalillah leubeh. Pemahaman yang berbeda. Selalu tapeugah lé geutanyoe, Nabi Muhammad, setiap that Nabi Muhammad diancam umat lam neuraka. Abu Yutum hana teuingat Nabi Muhammad umat geumita. Boleh kita kembangkan agaknya, hana salah. Membesarkan kemuliaan Muhammad, menggerakkan kemuliaan Muhammad, boleh. Lagèe nyan, tapi kon nyan. Lagèe nyan, tapi kon nyan. Meunyoe tapaham lé geutanyoe lagèe tabaca nyan sampai uroe akhirat meunan, nyan barô kon. Nyoe tapaham lagèe tabaca nyan, nyan barô kon. Lagèe nyan, tapi kon nyan. Nyang geumaksud Nabi seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka, Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh nuraka. Di teungoh-teungoh nuraka lahé Nabi, jahiliyah. Ureuëng maté lam jahiliyah kon sunat tamong nuraka, wajéb. Di teungoh-teungoh nuraka lahé Nabi. Geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Nyang ka syeuruga Islam, Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam hana wajéb nuraka, wajéb syeuruga. Nyoe nyang maté ureuëng mamandum bak geutanyoe sekitar nam gampông geutanyoe. Nyang maté malam nyoe mamandum asoe syeuruga. Pakon? Maté lam Islam. Nyang keujeuet seulalu geuharapkan, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Bahkan bak akhir kalam tateumeung baca kalimat tauhid geujamin syeuruga lé Allah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimatu haqqin alayya nahya wa alaiha namutu wa biha nub'asu." Ya Allah, ngon kalimah nyan neupeuudeb lôn, hai Tuhan. Ngon kalimah nyan neupeumaté lôn, ya Allah. Ngon kalimah nyan neubangkit lôn, ya Allah. Jadi, ureuëng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Lahé Nabi lam jahiliyah, nuraka. Geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam Islam, syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, toh apui tutong. Irong ngon batée. Irudah ngon geuneureuek. Diancam dipoh maté. Dicok ék lam kanot bu. Jipoh patah igoe. Hana geupakoe lé Nabi atra nyan. Hana peunteng nyan dan hana pernah geuingat keu aneuëk keu peurumoh. Watée saat Nabi wafeuet, hana lôn cinta keu Aminah, keu Fatimah hana lôn kira, Hasan Husein hana, Hasan Husein pih hana geupakoe, tapi nyang geuingat kepada umat. Geutanyoe, keuluwarga hana peunteng bak Nabi, geutanyoe geupeuseulamat dari nuraka keu syeuruga. Walau ipoh patah igoe dari jahiliyah keu Islamiyah. Meunyoe tapeupaham keudroe teubunoe, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana Nabi Muhammad umat geuita. Aji cuwa that raga baju dia, hana pun Nabi teuka suka cok. Ata geusumpah lam nuraka malaikat, jak Nabi di arung. Keumangat meunan pengertian? Jadi pemahaman yang paling penting. Paham jih. Watée tabaca keudeh, geukheun lé mak bék kaduek ateueh bantai meuteumon. Nyoe nyan. Ci peugah bah. Kon bék reuloh bantai. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan adik-adik sekalian, geutanyoe watée kita dapat mengenal Tuhan, di Arab ureuëng maka timbul berkuasa, yang kuat berkuasa, jahiliyah terjadi. Kenapa? Karena dia tidak mengenal Tuhan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Geutanyoe jeuet teukeumaleuen karena na basar Allah. Kon ngon mata takeumalon, meunyoe tapeugah nyang keumalon ngon mata, ureuëng laén na mata han di. Tadeungoe ngon punyueng, ureuëng laén na punyueng bèk-bèk punyueng gajah tapi klo. Nyang meututoe babah ureuëng bisu bèk babah punyueng keurah tapi dia boleh bisa berbicara. Meunyoe meunan karena na kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sifeuet supo. Takeumalon karena na basar Allah. Tadeungoe na sama Allah. Udeb karena hayat Allah. Teuga karena kudrah Allah. Maksud karena iradah Allah. Carông karena ilmu Allah. Setelah kita mengenal Tuhan, teupatah hidup sombong manusia nyoe. Ci peugah. Jangan sedikit punya harta, akulah. Jangan sedikit punya ilmu, akulah. Nyoe keu Nabi geupeuingat sopan santun, akhlak nyang geubangkit. Kaum muslimin berbahagia. Maka laén atra nyan geucok, ban geucok pulang lé Allah atra nyan. Hana geubri keumalon lé bak geutanyoe. Mata teubiet hana takalon. Geuliluhung hana tadeungoe. Keu haba hana tameututoe. Harta benda hana tapeureumeulée sampoe hidup. Geutanyoe hana meugrak lé na bak ateueh aspa ka keunong, ka teutik inan. Hana lé kudrah sapeue. Tinggai badan. Badan dari pane geupeugét? Dari tanoh kan? Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geupeugét. Kaum muslimin berbahagia, kembali kepada tanah. Nyoe nyang kheun ureuëng tuha, minyeuk khie bada keurikot, oh muwat bason bisa. Nyang gisa basa, tanyoe lahé bak ma teuna gusi hana igoe. Soe na ureuëng lahé meuigoe, ka hana mandum tan igoe gusi. Geupéh bu limiek-limiek lagèe nyoe, geuculok, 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 sabab bèk u. Tulang air, makanan bancéh, sabab hana igoe. Mata teubleuet, 2 buleuen hana teuh teupeu, geujak ayah hana teupeue, hana teuh 2 buleuen. Mata hana. 2 buleuen tahe hana jideungoe, klo geulinyueng. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, alat penglihat geuboh lé Allah. Alat pendengar geupasang bak geulinyueng. Geupasang bak, geubri kalam lé Allah untuk berbicara. Rayeuk dewasa. Setelah dewasa geupeukawen lé mak teuh. Aneuk, 'oh lheueh tapeukawen aneuk teuh na dua lhèe boh nyang inong iba lakoe. Nyang agam jiwoe bak peurumoh. Aneuk nyang agam jiwoe bak, nyang inong iba lakoe, nyang agam jiwoe peurumoh. Geutanyoe rumoh ka lheueh peugöt, ubé meuseujid tu peugöt. Barokon na meusiplôh di dalam nyoe ka jiangkot saboh-saboh sahoe. Ka tinggai dua dalam lagèe phôn tameukawen. Nyan, kan ka gisa basa saboh langkah. Teungoh taduek, taduek-duek ka maté peurumoh, teuka tinggai sidroe, teuka ilajang sidroe. Ija krôb nyan ka mudah 15 uroe sigoe, teuka keucok-cok bui. Ka lagèe taén lasa lom. Abah hana trép, kemudian ka batilah igoe, ka tinggai gusi soe. Jak bak mulod, keunoe-keunoe hanjeuet pajoh sikeubeu, hanjeuet mamau lé. Mita pisang-pisang mantong, linyang-linyang, colo laba. Igoe hana lé. Maté listrik, ka teuh seumayang, mata teubiet hana tima. Jak cucoe teuma Fatimah ni, hana geupuan di Fatimah. Tajak bak jalan meureumpang, leher tu kiri, abu kiri, bu kiri, dekat laut. Kemudian habéh geutarek pulang lé Allah kembali kepada dasar. Lam tanoh jurok bak tanoh. Nyoe keu Aceh nyoe kembali singoh pada dasar, tidak bisa kita nafikan. Nyan Arab singoh iwoe lom bak jahiliyah dalam sejarah. Bandum geubuka basa. Nyoe keuh peureulèe uroe nyoe adik-adik sekalian. Maka geutanyoe generasi penerus, ambillah suri toladan pada Rasulullah. Laqad khalaqnal insana. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Telah ada pada diri Rasul suri teladan, contoh yang baik. Contoh yang pertama, akhlak Nabi geubangkit. Akhlak ilèe. Akhlak geusabli ngon iman. Maka 13 thôn geupeugah di Jabal Kubis, hana seumayang ureueng, hana geubri puasa lé Nabi, hana jak u haji selama 13 tahun. Nyang geutanam lam beunak manusia watèe nyan dalam jahiliyah hanya iman, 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 iman. Pakon? Geupeuturi Tuhan, bèk sombong. Awak jahiliyah hana jituri Tuhan, jih tukang poh gob, jih tukang ini, jih tukang itu. Tapi awak kenal dengan Tuhan, mulailah awak nyang tawadhu, rendah diri. Ipuja-puja lé gob, hana bangga teuh. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puja meuwoe keu Allah. Meunyoe salah-salah kita pergunakan, ka jeuet keu Fir'aun, bai puja-puja ka seunang deh. Padahai lam hati bukan kita yang kepujian daripada Allah. Kaum muslimin hadirin yang saya muliakan, untuk mencapai apa yang kita harapkan di Aceh, bagaimana cara? Nyoe nyang lôn peugah bunoe bandua harus ada. Dunia dan akhirat. Maka tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Aceh nyoe beujroh bersatu karena agama Islam tok di Aceh yang 100 persen. Han jeuet diubah lé gob. Meunyoe Jakarta tidak bisa dipandang, tidak bisa dilarang. Medan mantong han jeuet larang. Siblah rumoh lôn, pajoh bui silakan. Tapi di Aceh han jeuet. Jadi pertahankan generasi di Aceh. Ulama beumeusaboh, bèk sempat ulama ipeulheueh. Nyan peugah ureueng ipeulheueh ulama lagèe kejadian Habib Rizieq, Habib Bahar di Jakarta. Yue teunak bak Habib-Habib laén, dibawa ipeulheueh ulama. Nyang keujeuet peristiwa ipeulheueh ureueng Islam. Nyoe han salah bila tapeugah. Tanyoe hana masalah di Aceh. Ipeugah lé Menteri Agama, ureueng bang suara asèe. Ada suara asèe, walaupun dibalik silakan. Silakan balik, tapi itu kenyataan. Padum boh provinsi sudah bergerak. Tapi na Ansor, pemuda Ansor. Pemuda NU yang digarisbawahi di hadapan pemerintah. Meunyoe ibeudoh ulama Palembang, ibeudoh ulama Sumatera, beudoh ulama Padang, perang antara Islam dan Islam. Nyoe nyang teungoh itunggu lé urang laén. Dipeuhanco Islam dengan Islam. Meunyoe droe singoh mupakè ngon lôn pakiban. Nyang keujeuet geutanyoe, saudara adik-adik sekalian, beruntung kita ada di tempat pendidikan agama. Beruntung geutanyoe na di dalam pendidikan agama di dalam pesantren, sehingga generasi singoh, mi dan ayah sekalian, bisa mempertahankan agama. Karena apa sebab? Meunyoe hana lagée nyan, ipeupaké ureuëng hana turi saudara, droe ngon lôn saudara. Tapi karena hana ilmu, hana tapahami, ka geupeugah-peugah mantong. Contoh, ka maté ureuëng. Lheueh maté geutanom. Geujak Teungku Imum geuduek bak ulée kuburan. Nyoe hai. Duek ureuëng dua droe bak gata geutanyong, khalqin min khalqillah, maka duek. Geupeutanyong bak gata keuh, "Man rabbuka? Man nabiyuka? Ma dinuka? Ma imamuka? Ma qiblatika? Ma ikhwanuka?" Jaweueb lé gata deungon lidah nyang sahih, deungon lidah nyang fasih, deungon itikeuet nyang sahih. Geupeuingat lé Teungku Imum. Beudôh nyoe beurangkat woe, mandum abéh geupeurunoe beudôh woe. Tinggai gobnyan tanyoe di dalam. Trok ju malaikat dua, ka meunan geupeugah, "Bèk teumanyong bak droe. Man rabbuka?" Sesuai deungon peue nyang ka tameurunoe, "Allahu Rabbi," takheun. "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." Watée peusoalan keulima, "Ma ikhwanuka?" Peue tajaweueb? "Ikhwanul muslimin." Malaikat na geumé surat dua ôn. Surat nyang geutuléh perbuatan hari-hari nyang tidak absen, buet malaikat Rakib dan Atid. Lôn berbicara, droen bergerak, droen lihat lôn, até droen keu lôn, Tuhan Maha Tahu. Geucatat lé malaikat. Berlaku ateueh tanyoe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Trok malaikat dua droe, lheueh sageujak nyang trok bak ikhwanuka, toh syedara, ikhwanul muslimin. Geutarek ju surat nyan lé malaikat dua ôn geuba, nyang likot lé geumak meunoe-meunoe. "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin." Nyan ka lheueh geujok lé malaikat Rakib. Nyoe hai malaikat Mungkar wa Nakir, sai kasé nyoe. Takeutuléh buet jih seulama udeb nyoe, mé keudeh, mé. Geumak ju likot dia, dia. Dia kalau dia ikhwan muslimin, inoe kalau meutuléh bandum. Watée udeb lam donya ngon aneuk ma tameukab. Watée udeb lam donya siblah rumoh teuh hana gét. Até brok, pruet meukurok parék. Dengki kepada ureuëng laén nyang saboh akidah ngon geutanyoe. Umat takheun ikhwanul muslimin han geutipak lé malaikat jipeugah. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Kenapa bisa lagée nyan? Nyoe adik-adik sekalian harus tahu. Ikhwanul muslimin umat Islam satu akidah, tidak boleh ada perselisih paham. Nyang keujeuet kana até meugreb nyan, subhanallah, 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 maha suci Allah. Miseue hana takheun lagée maha suci Allah, suci. Peue taturak di teuma hai abi-abi belum sejam jam subhanallah até meugreb. Takheun subhanallah, maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet, baru takheun subhanallah, maha suci Allah. Tapi ureuëng kheun subhanallah lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyan kiban? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui. Kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Jadi watée trok malaikat di ateueh, "Ma ikhwanuka, yang mana saudara kamu?" Nyan jeuet tajaweueb, "Ikhwanul muslimin." Kon lam kubu, i donya. I donya, ad-dunya mazra'atul akhirah. Lhée boh ilmu. Yang pertama syariat kerja. Yang kedua hakikat tujuan kerja. Yang keulhée makrifat pengenalan. Syariat, tarekat, hakikat dan makrifat. Jadi syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan. Di dalam syariat ilmu jih huköm, mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, itu syariat. Pekerjaan ilmu tauhid hakikat. Man arafa nafsahu, harus kenal diri baru kenal Allah. Kemudian melangkah kepada tasawuf makrifat. Makrifat Watèe trok bak ilmu tasawuf, kaum muslimin, nyoe sinoe baru bangkit rasa. Trok bak ilmu tasawuf, sinoe bangkit rasa. Bak Nabi na Rasul hana pernah sulet. Bak beliau na rasa yang tidak pernah bohong. Bak Nabi na Rasul adek tidak pernah sulet. Bak kita punya rasa yang tidak pernah bohong. Jép i laôt saboh tima ijok péng 10 juta. Soe-soe nyang kheun tabeue peugah tabeue apa? Göt. Soe-soe nyang kheun tabeue, tabeue peugah apa? Göt. Jép i laôt ka saboh duek, saboh 10 juta saboh ibi péng. Ureueng tanyong, tabeue na i laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah ka ibi péng. Rasa jih tabeue? Meunyoe meunan bak Nabi na Rasul tidak pernah dusta, bak manusia punya rasa yang tidak berbohong. Watèe trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru bangkit rasa. Oh, bangkit rasa, droeneuh pajoh capli keueung. Lôn pajoh capli rasa keueung. Ban saboh Banda Aceh ureueng pajoh capli, kiban rasa? Keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh, ban ka bangkit rasa, baru lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh sakét lôn. Lôn khianat droeneuh meukhianat lôn. Lôn kheun keu droeneuh meukheun keu lôn. Lôn tulông droeneuh meutulông lôn. Meunyoe ka trok bak tingkat nyoe adik-adik sekalian, baru berguna ma ikhwanuka. Jawablah ikhwanul muslimin. Nyoe nyang paling penting, nyang keujeuet maka adik-adik sekalian, watèe rayeuk ka singoh sedang menuntut uroe nyoe, nyang meunyoe diadu domba sesama-sama Islam, harus berpikir dua kali. Karena kita hana tatu'oh ureueng jih. Walaupun kita berilmu juga dia berilmu. Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, walau ji'na bimitsli madada. I laôt keu Daud ôn kaya keu keureutah, tatuléh ilmu Allah hana abéh. Geutamah saboh lom hana abéh lom. Sebanyak ilmu yang ada pada kita, bandingan dengan luah setetes embun di tengah laut. Maka makin banyak ilmu, makin tawaduk manusia. Makin banyak harta, makin tawaduk manusia. Karena bukan kita yang berilmu. Nyoe Nabi geuangkat dan geuangkat ata nyoe lé Rasulullah supaya manusia jahiliyah bèk sombong katanya. Dengan akhlak Nabi berjalan, kaum muslimin berbahagia. Hana geupeuhaleue barang hareuem. Hana. Di tanyoe ka meunan mita raseuki nyang meusti haleue hareuem, teuh na péng di awak Arab, rot keudeh cok batèe rom jén. Nyan jén di Arab, nyan jén syariat nyan. Geukoh Teungku Ismail Ibrahim geumulai bri geurong batèe. Geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad rukun Islam nyang keulimong. Hakikat jén pane di Arab. Masing-masing nyoe namong dua boh sapo. Dua ni aneuk Ibrahim nyang pai iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe hana jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumaa, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Seupôt sifeuet. Pai iduek, ya Arab pula até. Teungku keudeh jaroe ma, roh minang teuh haji. Cok batèe limong seupôt kau haji nyoe. Itu syariat, menzahirkan syariat. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet watèe Nabi geupadum akhlak ureueng, geubangkit akhlak manusia, geupeuturi Allah Taala, mi dan sekalian, maka berhasillah Rasulullah. Harta yang hadir geumita, tanyoe hana peureulèe haleue. Nyang penting lé péng, Allahumma rzuqan halalan haramon. Amin, keu ramé-ramé. Ata ka na péng jak wara, woi deh, pun desya aku kejaga daya deh. Na pengertian ureueng asai wah ideh ampôn desya, peue baca gadai daripada desya. Allahumma labbaika. Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u Tanah Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beukarena Allah lôn, beusuci singoh ilôn bata, baru beurangkat keudeh. Banyak pengertian ureueng keudeh wah ideh ampôn desya. La yadkhulul jannata lahmun wa damun nabata la sote. Geupeuhareuem syurga kepada manusia dasar darah dagingnya haram. Maka Nabi Muhammad tersebut basyirun, rajulun, afdalul insan, ibnu halal. Dia apakah hanjeuet keu nyan? Uroe nyoe nyang peureulèe banyak harta, masalah halal besok. Jeuet teuboh dosa, leubeh baik beli. Inoe jeuet teuboh dosa, dia kali dosa. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Pakon Nabi digelar dengan Basyirun Afdalul Insan Ibnu Halal, aneuk nyang halal. Semua halal oleh Aminah dan Abdullah. Kaum muslimin, nyang keujeuet Abdullah geuboh nan ma, geuboh nan ayah Muhammad Abdullah. Geuboh nan ma Muhammad Aminah. Pagang geucok bulat mantong gaya awai nyan. Atau Saidina Hamzah kan teuga di Mekah nyan, Nabi, Nabi Mekah roh Abdullah. Abdullah hamba Allah. Ya kan? Ureueng beuet banyak hamba Allah Abdullah. Amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyang keu Muhammad, sadat, amanah, fatanah, tabligh. Meunyoe geutanyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, kita dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyoe tujuan ilmu. Jadi Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Sabab aneuk nyang na bak tanyoe geujok bak ureueng inong sebagai ureueng peutimang amanah. Nyang keujeuet geuboh nan droeneuh amanah. Amanah Tuhan. Maka aneuk geujok bak ureueng inong, meunyoe geujok bak ureueng agam, hai jeuet udép meutuboh. Bak ureueng agam hana kujok aneuk han udép. Diklik meuliaga, gila bak teukung ngak keumah. Tapi ureueng inong hana, diklik aneuk ganyang-ganyang diklik. Keberuntunganlah aneuk-aneuk geutanyoe tajok bak dayah uroe nyoe. Cuma lagèe musotir, tapi nyoe hana that lé keu lagèe jameun. Ubit-ubit muda-muda lom, ubit-ubit tu jih mantong musotir ureueng jok bak dayah. Nyang klo-klo, jok bak sikula hana kali lagi tiga pemilu tiga ilah. Geujok keunoe beutôi keu jok bak dayah, nyang toh jaga bak teungku. Pokoknya ibu alif ba, alif ba. Kaza, kaza, kacok hari ini, sadaqallahul azim. Uroe jih tu inoe ka gèt-gèt. Nyoe, uroe jih pih geupoh lé guru jrat, ilong, bebe nyoe awé dua krek ancu, payah pajoh Quran brok. Ôn Quran brok lom amoh lom ngon. Gah trang até. Ai dateueng geupoh, ancu kawi bebe nyoe, kawi, dua krek. Tapeugah bak ma, geupoh lé ma dalam. Nyoe jinoe ipeugah undang-undang lé Yahudi asai nyang na di Indonesia. Ipeugah perlindungan hak anak. Aneuk hana poh-poh lé nyoe. Nyoe tu, jok aneuk peureulèe geujak batat, dueng bak punyueng, iwoe rumoh mirah punyueng, geujak ayah. Hai, na poh-poh nyoe lôn hana leubeh bu droeneuh, pulang ka dawa. Ha, nyan, jok bak sikula, jok lé guru. Beungèh ya cit, bukan poh nyoe kèe, pernah ka bibu kah? Tapoh keudroe ka aneuk, batat. Ya, droe lé polisi. Hanjeuet poh-poh aneuk, meulanggar perlindungan anak-anak. Meunyoe aneuk poh yah, rap di malam dalam TV. Nyang hanjeuet nyang keu yah poh aneuk. Sehingga aneuk ka bèk jeuet keu bui nyoe dum. Hanjeuet poh-poh lé. Nyoe atra Yahudi nyoe. Kaum muslimin berbahagia, ilong geupoh awé anco dua krek. Tapi hana beungèh ma ngon ayah teuh. Karena bukan kewajiban. Lhèe droe ureueng saban. Ma tukang peulahé, ayah tukang bibu, gurèe tukang peurunoe, menuntut jalan ilmu. Petunjuk jalan. Ayah dan guru bumi serta gurèe ureueng nyan ban lhèe tamulia. Meunyoe na salah maah talakèe. Bèk dudoe teuma asoe nuraka. Kan geupeugah nyan? Maka uroe nyoe beda ngon uroe jih. Kaum muslimin, awaknyan aneuk ipeugah lom undang-undang lé pemerintah Indonesia. Anak di bawah umur 18 thôn. Wah, bah. 18 thôn aneuk di bawah umur. Terjadi uroe nyoe sabu-sabu, minuman keras, icu HP gob, tawuran, pembunuhan. Nyoe sabu-sabu han ék boh lé. Di Jawa nyan laén daripada Aceh, hampir tiap hari di Aceh na cit ka poh ma cok harta gara-gara sabu-sabu. Hai, dipeugah lé sabu-sabu. Luar biasa. Apa sebab? Manusia uroe nyoe nyang pertama ekonomi beuleu, péng beuleu. Huköm hana jalan. Ipeugah lé ureueng idrop bak ureueng meukat sabu-sabu. Nyang idrop nyan meunoe. Ipeugah lé Cina meunyoe asèe maté peujeuet éh urusan mantong mangat, kecuali asèe gaga geuék. Urusan Cina. Idrop lé polisi jok bak hakim, bak jaksa. Trok bak jaksa itulak bak hakim, trok bak hakim isa lam penjara. Trok lam penjara isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Kiban lom. Idrop pancuri péng rakyat, irampok 24 jeuem peureté korupsi péng rakyat. Ithak lam penjara 8 thôn. 2/3 perjalanan bisa bebas bersyarat. Kiban lom. Maka ureueng hana yo lé, hana masalah nyoe bandum. Hai péng meuhator negara ôn. Péng. Kaum Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet ipeugét aneuk 18 thon di bawah umur berzina. 18 thon aneuk agam, ka ék ipeugét aneuk miet dua boh. 18 thon aneuk inong, ka ék peulhèe aneuk jih peulhèe boh. Padahai dalam agama Islam, nyang peureulèe tapeugah nyoe, Indonesia mayoritas Islam, 80% Islam, nyang duek bak parlemen Islam. Kenapa bisa Islam lagèe nyan terjadi? Yang di bawah umur dalam agama Islam 13 tahun. 13 thon u yup di bawah umur. Karena pakon? Nabi selama 13 tahun di Jabal Qubais nyang geutanom ketauhidan kepada manusia. Tauhid. Belum ada syariat. Setelah Nabi Isra dan Mi'raj, turun Nabi dari Isra dan Mi'raj, baru lahé sembahyang, puasa, haji, zakat, fitrah. Jadi setelah 13 tahun bertauhid, baru Isra dan Mi'raj menerima salat. Meunyoe meunan kaum muslimin nyang maksud di bawah umur 13 thon. 14 thon itamong taklok akal wajéb huköm. Asai ka peunoh akal, ka italok huköm. Nyang keujeuet huköm taklok kepada akal. Beudôh ureueng pungo icue hareuta, icue miet geutanyoe talapor bak polisi keunan ulôn bada. Polisi drop, polisi drop, periksa, ternyata pungo. Meunyoe icue lé polisi, ka keu polisi pungo, kon awak ceumeucue nyan pungo. Ureueng pungo hana talok huköm, hana akal. Jadi, 13 thon u yup nyang di bawah umur. Tapi peugah undang-undang 18 thon. Nyoe keuh nyang tujuan dipeuanco moral generasi. Anco moral generasi, lôn si maté dua uroe teuk. Ilôn 73 ka umu. 73 thon ka, umu Nabi 63, ilôn 73 ka leubeh 10. Tameudoa upaya umu, meunyoe 73 doa umu, pun doa panyang. Keu ureueng nyang raya pruet, meudoa sikureueng, pruet ka sikureueng buleuen, meudoa 11 buleuen. Oh, 11 buleuen. Sikureueng buleuen ka preh lahé, takai pun doa lagi. 73 ka preh maté, takai. Mana ya ada maté, ada ya pun maté. Maté ya, maté cit. Sabai jih meunyoe nyang han maté kan geutanyoe. Meunyoe takira buet-buet Soekarno, yo gohlom maté, nan i mantong meunyoe ka ukoe, oh, paja Aceh panyang. Nan Soekarno yo gohlom maté, nan i mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Merdeka, M.Pd.S., Doktor, Profesor, Insinyur, Presiden Haji Soekarno. Nyang ka lhèe dua teungoh bu habéh nyan dak, ureueng apai lagèe ureueng apai na hu, lhèe dua teungoh bu habéh lagèe apai. Lagèe ureueng apai na hu. Petro aja maté-maté. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang, di bawah jantung, Tuhan kurangnya beri api. Walau dipanggang atau dipancung, sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah. Tidak bisa diperlambat. Lôn masa Soeharto, lôn peugah peue keutiba aneuk lôn, 41 goe idrop lé polisi. 41 goe idrop. Polisi, Koramil, pihak SGI. Ineuk timak demi Allah, lhèe goe di ateueh podium. Hana trok ajal maté. Kon hana keunong, kon hana lôn, ai, hana itimak. Lhèe goe ineuk timak. Tuhan peulara, peuleueh bukan. Ineuk timak iblang jeuet, iblang lampu lé awak nyoe dalam berdua. Ineuk timak iting gadeng, geucruk imum siji watèe. Jadi kaum muslimin beuhai that uroe nyoe, uroe Maulud. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, jadi meunyoe hana rasa maté, han maté. Ya. Awak nyan lôn peugah riwayat baju ngon teungoh kesedihan. Nyang tu mantong bak Mesir Raya, lôn tuan ka dakwah-dakwah watèe nyan. Pernah lôn dakwah, lôn prang awak nyoe sigoe di Matang Geulumpang Dua, arwah almarhum Abung. Diundang lôn, lôn peugah haba simalam inan, lôn peugah haba. Habéh peugah haba, ikheun lé panitia, "Pat tabi Teungku, kabi barang kapah ju." Lôn deungoe haba nyan, lôn pudeh moto beurangkat seudeukah-seudeukah lôn jaweueb. Icok péng lé awak nyan irom lam moto. Lam moto seudeukah. Rupanya Wahabi ureueng tokoh jih, masyarakat jih, Ahlussunnah. Jadi, kemudian iundang lom. Lhèe uroe kemudian, seminggu kemudian diundang lom bak meunasah yang sama, dekat, tapi satu, dekat, satu pemukiman, satu desa, lain-lain lorong. Lôn jak lom. Lhèe hana keuneuk jihôi lom teuka. Nyoe nyang ka gura. Ka lhèe goe yue bak teumpat nyang sama. Lôn watèe lôn tanyong bak Abu Sa'ad Langkawi, Saban lôn le that fitnah lé ureueng. Lôn pidato daerah Simpang Lhèe, Meureudu, Simpang Lhèe Gigieng. Ibeudôh ureuëng jak peuculok bak Abu Lam Kawé, awak meuileumé cit. Ibeuet bak dayah idéh Bireuen. Ureuëng Aceh Selatan Singai Sigli. Meunurot lôn informasi nyoe ureuëng nyan, ureuëng informasi, tapi hana peureulée peugah. Nyang peureulée peugah cara jak peugah nyan bak Abu. Lôn peugah lé lôn, Teungku Kasem geupeugah, meunyoe tapeugah Nabi geublah dada lé malaikat, geupeugléh até geupeuék u langét, nyan murtad. Nyan haba nyang peusampoe keudeh. Ia bahaya meunyoe peusalah nyan sisalah. Malam lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lôn lé Abu Lam Kawé. Nyan deungoe fitnah bak ureuëng Islam. Meunyoe hana eu fitnah nyang beutôi pih salah. Trok keudeh lheueh seumayang Isya kheun Abu Lam Kawé peureulée meurumpok ngon lôn tuan kan. Jeuet Abu. Bak sagoe meulasah. Duek. Dan lé Abu Balong na peugah lé droeneuh meunyoe tapeugah Nabi geublah dada geupeugléh até watée Isra Mi'raj murtad. Nah. Tapi kon meunan Abu lôn peugah kiban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet Nabi kuto, murtad. Hana kuto Nabi. Qad fahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sabi adabi muhtatami. Watée duek lam kawal manyang baho di Maulana, awiladah dan ligan kameukhatan yumasana. Na kuto. Jadi Nabi hana kuto. Nyan Abu lôn peugah, oh beutôi kheun Abu, beutôi. Nyang kaya fitnah, nyang keujeuet sering teujadi fitnah. Nyang lé ureuëng malong pat woe, lôn bak ureuëng maté peuduek. Pat woe, lôn bak ureuëng maté peuduek. Ipeugah lé hana ureuëng maté peuduek, ureuëng maté meukai ték tanoh nyang peuduek hana. Bah meunyoe hana ureuëng maté peuduek, meunyoe droeneuh ureuëng Aceh Pidie jak u Kling Gadeng. Di likot keudè Kling Gadeng na gampông saboh. Inan na ureuëng maté. Lôn jak lôn, assalamualaikum, jak lôn, assalamualaikum, salam. Kamoe nyang kalau ureuëng maté peuduek bak nangku, di likot keudè jak. Baramai-ramai nyan. Lôn keunan tajak aju, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat nangku rumoh ureuëng maté peuduek inoe, nyoe keuh inoe. Ma hana peuduek apa? Nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek, ureuëng maté jinan. Oban tawa jangan ureuëng pan awak teupeu, luwa bak ureuëng maté peuduek lé. Na salah, eh? Jadi hana paham imita kesalahan tanyoe. Nyoe kan fitnah timbul neukalon. Nyang keujeuet lôn tanyong ilong bak Abu Lam Kawé. Abu watée lôn uroe jih di gampông, droeneuh beuet bak dayah, ngon tangieng jak dakwah, keunoe Abu Lam Kawé, keudeh Abu Lam Kawé, keudeh Abu Lam Kawé. Uroe jih hana ureuëng dakwah, padub-padub droe sagai. Inoe peue jih hana Abu dakwah lé lôn nyan. Hana geuseuôt. Nyang bék salah lôn Abu kan. Uroe jih Abu hana iéleumé. Nyang keujeuet na dakwah keunoe keudeh. Nyoe jinoe ka na iéleumé, hana dakwah lé. Keujeuet meunurot lôn, meunyoe ureuëng dakwah lagée lôn hana iéleumé, ureuëng meuiéleumé hana jeuet geudakwah. Contoh Abu Takrum. Abu Nuri Raya hana jeuet geudakwah kan? Abu Budi hana jeuet geudakwah, Yamin hana jeuet geudakwah, hana jeuet geudakwah kan? Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet dalam paya-paya nyoe lôn watée masa uroe jih Soeharto, pernah ipoh lôn, lé sagai ipoh. Sampai lôn nyan mantong Ahmad arwah Ahmad Dwi. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue droeneuh hana ipoh? Hehe, Muhammad. Neujaweueb bak lakée, peue hana ipoh droeneuh idrop. Pakon lôn keu droeneuh ipoh? Hana geujaweueb. Peugah ilong meunyoe kon, peugah kon, meunyoe nyoe, peugah nyoe. Droeneuh idrop hana ipoh, droeneuh lagak ureuëng. Maka Mak Dewi meunyoe taeu cita-cita ureuëng, oh, patah manyam, hidong mancong, igoe meuseuk jagong, bahu keumang, ureuëng raya panyang, kulét kunéng lagée masa nyan geujak lam keudè Samalanga geureubang, oh, geutanyoe seunang taeu nyan. Droeneuh tari ureuëng meukahan idrop hana ipoh. Ilong hi cangkada ureuëng meuji rumoh nyoe buka lôn nyan. Hehe, Muhammad, ka meuninggai hana geujaweueb. Walaupun lôn ipoh idrop, lôn tetap berbicara dengan agama, bék salah. Hana lôn tueng suab. Tetap lôn peugah nyang beutôi, walau sebagian orang mengatakan saya salah, pribadi ureuëng nyan. Menghukum orang lain sesat sedangkan kita tidak tahu. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyoe hati-hati geutanyoe dipeupake sesama-sama Islam. Nyang keujeuet Nabi Muhammad mi dan sekalian, hadirin yang saya muliakan, geupeulahé lé Allah geuutus ureuëng nyang memperbaiki akhlak, Geucok suri teladan daripada beliau. Yang pertama berakhlak karimah, yang kedua sifatnya tawadu. Ujub teuma, ria, teukabur, sinan nyang le ureueng binasa. Sedangkan Nabi utusan Tuhan hantom di gobnyan teukabur ria. Jadi, ureueng bèk peugah Muhammad sebagai modal kerja. Muhammad nyang teupeugah keu Nabi keu modal kerja geutanyoe, hai deungoe gob. Islam sebagai jembatan ngon mencapai tujuan. Nyoe alhamdulillah. Nyang keujeuet uroe nyoe ngon ureueng jih berbeda. Ureueng jih pesantren ureueng abeuet hana. Pesantren saboh sapat, nyang jinoe rata ka pesantren. Walau hana malét ureueng laén, aneuk dayah nyoe singoh akan berkembang. Karena pakon, leubeh-leubeh uroe nyoe lôn kalon di Aceh haba lôn peugah bunoe. Yai pakai ketenteraan, aneuk santri nyang dibutuhkan. Aneuk lôn barosa tamat Nurul Ulum di Peureulak. Dipersiap untuk berangkat u Mesir. Lapan droe awaknyan untuk berangkat u Mesir. 2020, corona terjadi. Terjadi corona nyan, kaum muslimin berbahagia, bubar. Nyan corona nyan, na ureueng peugah bak Cina. Menurut lôn tuan, corona nyan bak Cina nyan lagèe Tuhan peutrön Quran. Tuhan geupeutrön Quran 20 juz sigohlom lahé Nabi Muhammad. Geupeutrön 10 juz semasa jameun Rasulullah. Trép Quran 10 juz geupeutrön 22 thôn, 2 buleuen, 22 uroe. Dan lé 10 juz Quran, 10 uroe, 7 juz uroe, maka 22 thôn. Kullu syai'in sababa, setiap buet punya sebab. Asbabun nuzul, turunnya Quran. Quran nyan geupeusabab sagai bak Cina. Corona nyan geupeusabab sagai bak Cina. Ata nyan kana. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe. Wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun. Illa fi kitab, kecuali meutuléh di kitab azali. Corona nyan ka lheueh meutuléh ka awai. Lahé sagai barosa, pajan kana corona nyan? Masa Allah menyatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Watèe Allah nyatakan kun nyan ka meutuléh di azali. Lahé sagai bak Cina barosa. Nyang boh nan corona Tuhan cit kon. Nyang boh nan peunyakét ureueng ahli peunyakét, lagèe ureueng boh nan batèe incin, ada bloe-bloe batèe incin. Ada nyang bak ureueng ka batèe incin, nyang itam nyoe peue batèe, black jack. Nyang mirah itam jih peue batèe, biu solar. Nyang kunèng peue batèe, nyang batèe apel. Nyang mirah teungku nyan delima. Ureueng plah batèe, boh nan batèe. Boh nan kayèe, ureueng plah kayèe. Saboh gréh kayèe sikureueng ôn, keupapeuen. Mirah lhèe, mirah lhèe, putéh lhèe, kunèng lhèe. Tabawa pajak Aceh, padum teungku seuuem apel nyang mirah nyoe? 150.000, peue ubak? Meranti, nyang kunèng jih meudang jimpa, padahai bak panjoe ban sikureueng ôn. Jadi warna, meurok warna. Jadi nyang boh nan corona nyan ureueng ahli peunyakét. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, bandum sudah tertera di azali di sana. Jadi maka aneuk lôn tuan guna watèe ini kirim-kirim Mesir jadi corona bubar. Jadi barosa iteurimong pendaftaran tentara lewat Nabi Allah, nyang teungoh pendidikan. Aneuk pesantren icok. 113 droe. Aneuk dayah 60 droe. Seorang SMA biasa. Berarti sudah mengarah kepada sana masalah Aceh juga. Nyang keujeuet peureulèe agama beuna. Nyoe miseue watèe politik berjalan, nyoe lagèe leubeh-leubeh jinoe ulama sudah bergerak. Nyoe mungkin sekadang, saban geupeugah lé makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, Aceh nyoe saboh saat akan jatuh pada tangan ulama. Kadang cit di mana pendiri Partai PAS, na Abu Lampisang, Partai PA juga. PA nyan walaupun bukan agama, tapi ideologi jih agama, cuma ureueng hana geupeuteupat sagai. Sabab ureueng GAM raya peugah-peugah, peuseulamat bangsa donya akhirat. Peudong dalé Allah, peuseulamat bangsa donya akhirat. Nyoe agama nyang bukan? Agama. Jadi, kaum muslimin berbahagia, maka dengan na partai lokal nyang di Aceh bersatu ureueng nyan, mudah-mudahan nyang keujeuet bana bandua. Maka uroe jih kembali kepada kisah pada asai. Raja tetap raja, ulama penegak hukum. Jadi hukum bak ulama iteubiet. Raja tukang eksekutor, raja geujak bak ulama. Karena uroe nyoe berbeda, han item jak raja bak ulama, sidroe-droe ulama geujak bak raja, ganyang-ganyang jih keu raja. Lagèe éh, ho kajak éh, kau beli-beli bak kulah, tu bulu kau ini, éh batang, éh raya. Kau kena igrok jalan kulah éh. Ya beli-beli, na lhèe jeuem dia jeuem, buka kali beli, dan kau kena jih aja ke. Tidak, ya. Kan jijik Jibril. Jadi, kaum muslimin berbahagia, jadi meunyoe dengan cara lagèe nyang tapeugah, bersifat karena meunoe, kerja sama. Sabab tujuan pokok geutanyoe mandum Islam di Aceh ka peuseulamat.